Gingon uphill ha. Uphill ni. Ito lang convenience sila sa auto. Wow, Saka. I like it, sir. Sir, na may auto, sir. Gadya, gawa na siya. Practice. Practice wala siya. Okay, slow down. Slow down. Clutch. Clutch. Clutch ko, clutch. Full brake. Full brake. Oh, ana. Usaka sa pagsaka niya kaning uhulong ka diri niya tungason. Ibalik primera man. Primera pa. Clutch full. Tunog lagi sa brake eh. Nag-atras tao wag ka. Tunog sa brake. Tunog sa brake. Patay, sorry. Oo, man. Dayon. Primera na. Panamera. Sige. Isaka ang clutch itunga. Butang sa tunga. I-half lang gapon. Hap. So, ang break din ako. Buya na. Ay sa buhay. Ay, sa buhay. Clutch sa. Clutch. Tunga. Tunga. Mukuro gani ihunong imong clutch ha. Anas tunga ha. Okay. Magnikurog siya. Sige ba? Nikurog. Nikurog. Magnikurog. Kana buhay yung brake. Ihunong. Buhing brake. Usa ka gamay. Sa kwan? Sa Sagad gamay? clutch, clutch. Sagad gamay. Duot. Isa ka gay gamay clutch, ay giduot. Oh. Usap. Okay. Isa ka gamay. Ana, Di ba? Saka man din. Oh, kana. Oh. Oh, good isaka gitinuod. Ay lagi isaka. Sorry. Start balik. Naratro ko. Okay. Tunog lagi sa brake. Ayaw pa lagi. Brake. Tunog sa brake. Ato ko structure. Sa brake. Brake. Okay, isa ka gamay clutch. Ang clutch. Ihap sa ihap. Butang sa Clutch. asa hap. Sige pa. Kurog sa sir. Kana kurog ka. Wa pa na si isa ka pa. Paminaw. Oh, kana kurog na. Kurog siya. Oh, alas steady ha. Ayos ba? Buhing brake. Oh, dagan ka. Oh, na. Ana. Oh, mo na Yawa sa no. mo. Again. Muna biting point, sir. Oh, muna biting point. Oh, muna sa biting point. Ah, Okay, so again. Clutch, Clutch. clutch, brake. Clutch, brake. Clutch, brake. Brake. Okay, again, go. Go. Ingat to, sunda to. Ay, lagi buhing brake. Clutch up, vibrate. Buhing brake. Oh. Brake. Na. biting point ni. Hmm. Di man yan sa biting point. Oh, ayun, clutch, brake. Clutch, brake. Okay, again. Balik ko kon Saka. Again. Oh, saka. Again, gani. Clutch. Buhing brake. Buhing brake. Ako, gibuhin ang clutch. Ang brake may Ang buhay. brake may buhi. Ayaw ang clutch. Bali na hinuon. Sorry, sir. Start balik. Kasi may mo start lang balik. Ayaw padugoy. Ah, lagi buhay, i-brake lagi. Oh, Sige, ito na. pawaan ka mo. Okay, again, go. Clutch, up. Biting point. Clutch. Buhay brake. Buhing brake. Clutch steady. Tuwib dia balik. Yung nang lagis pa, sir. Dili, naging ani po na sila. Nani po na sila. Okay. biting point Clutch. Clutch, brake. brake. Clutch brake. Oh. Brake. Brake. Full ha. Okay, again, go. Clutch up. Clutch Biting up. point. Biting point. Brake. Brake. Open. Open. Very good. Oh. Okay. Nagan kamay. Up. Clutch. And Clutch. brake. Oh. Again, Tapos go. clutch. Biting point. Oh, natas pala kita. Ago. Brake. Ayaw buhi ang brake sa. Oo. Sunda to. Buwan. Okay. Well, nakabot mo ta diri. Sunda to. Sa ubos ha. Okay. Again, go. Half, Biting point. Mali na, sir. Okay, boy. Give buhi ang brake. Bukurog na gani. Boy, ang brake. Matik. Makahagdok po lagi kakurog niya, sir, no? Ayaw lang gano'n Okay. na. Clutch. Brake. Brake. Full Full na, brake. Dua full. Full. Okay, again, go. Oh, ay, guna ang brake lang. Agay. Nung nasan. Sorry, sir. Okay, start balik. Tunog sa clutch. At tayo lagi nagbuhi ang brake lagi. Wala na, sir. Oh, kaya wala magtumbig clutch. Oh. Tumbi, ito na, oy. Okay, go. Mahurot ng start mo. Oh, ay, ito, ay, buhing brake. Okay, start. Biting point. Go. Kurog. Kurog siya, sir. Steady. Buhing brake. Steady ang kurog, ha? Steady. Kurog, yun din siya, no? Manervyos ko kakurog Maray niya, sir. biting point mo. Ah. Oh, steady. Oh, again. Clutch. Brake. Again, go.
Biting buoy. Oh, buoy brake. Agoy. Ayo sa buhi ang clutch. Idung ay kuan. Start. Ikakurog ara na nimbo. Wala lagi buoy ang brake. Wala. Ala sige, magbuoy mo brake. Oy, matras ta. Uto na.